Mongia kamio buma bupha kwrwi khorok bwrwi cherairokno Teliamura District Committee YTF tei Krishnapur Block Committee YTF bai tini kisa chubachu rilaimani. Hambai, kokthumnairokno. Chwng tini orogo kaisa Krishnapur constituency bai khopjak kaisa chini takhukchwng, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi, borokno chwng khnakha social media ni madhyome. Khnamani bisingtwino chwng tini borokno kisisa chini Teliamura YTF bai songchajak chini sikla bodolrok borokno chubanani bagwi chwng kisa phailaimani. Hinkhe chwng nai mankha kwbangma Tripura hasteo chini Tiprasa bosongrok biyal bipod birman obo hai wngwi tongo. Je jaga biyal bipod birman wng tongma jagao chini bubagrani twimung baino joto Tiprasarokno thansa khainani bisingtwino chubadi hinwi dagimani bisingtwino chwng tini oro phai sokpaikha. Tini chini oro o je kwrwirokno chubanani bagwi belai chini Teliamura political district ni president borom gwnang Sir Pathan, bini chaitokmung, chini vice president, chini secretaries, tei bebak chini YTF ni adong chwng chaitokmani bisingtwino chwng tini kisisa je chini manmani kokno chwng borokno chuba phaikha. Hambai sir no. Chwng tini bubagrani dagimung bai chini Teliamura District Committee YTF tei Krishnapur Kwtal Block Committee khajak tei chini kha gwnang yang khoroksa Khamarabarani chairman bo chwngno chini loge phaigwi chwng je oro jaga Mungia kami je o dino gotona gotwi thangmani chwrai khorok bwrwino yakhagwi bini buma bupharok yakhai kwlangjakha. Mwtai twlang thangkha, boni bagwi chwng chini YTF ni torok theke kisa misa chwng je mansak jora twi chubana bagwi hinwi chwng tini oro jaga phai sok phairijak. Chini sikla bodol songbo oro jaga ani uklogo tongo, ani working president tongo, tei yang vice president tongo, tei yang bo chini Krishnapur Block Committee ni president tongo, tei chini Bijoy tongo, secretary tongo, tei ani uklogo haino hai boni sen bo haino secretary, je chwng manlaisak je chini je phan tongsak, jotono chwng oro jaga sikla tei poregwi pora paimani yak bekar klaijak chwrai mangno, to phano bubagrani dagimungno chwng palon khaigwi tini chwng oro jaga kisa misa chubana hinwi